Эфирде республикалық радиодың ұғай бөлігі. Күн яқшы болсын, байлы юлдасылар. Заман сөйле 13 сәт 10 дақиқа. Басылаймыз. Тегін тапсаң, тегін бер деп аталған бізім радио беруімізді. Қараша Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Темрезов мобилизацияланған әскершілерге қосымша кепте киім мен ем керекті затлармен әзірлеу ақында тоқтасалған. Керек яраклар тізбесі айрым операцияларда қатынасқан әскершілердің маслағатларына көре түзілген. Сүйтіп оға ұйқылау дорбалары, елаяқ киім, ямғырдан қоршалану плашылар, ен папақлар, ем балақлар, елулықты сақлайтаған кішкі күйіздер ем өзгіз затлар кіргендер. Қосымша әжесілеу комплектлері мен кезувлі үй Қарашай Шеркеш ерінің призывниклеріне жіберілген. Ağzından o ramam.
Төлеу Нызамлы Қарыша Шеркеш Ерінің Ғазбан Ажесленуының генерал схемасы мәнелі ету сұрауларын, ондан басқа юртымызда социалық қосымша газификациялау бойынша амаламаларды Қарыша Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Темрезов, Межрегион Ғаз Кубының генералы директоры Сергей Густав тергеділер. Сергей Вадимович республикады газификациялау сұрауларда икон демеуді етеді. Газпром Межрегион Ғаз компаниялары власт органдарманда газ белістіруші организацияларманда тар байланыста сілезділер. Әрдайым маслағатлық ән практикалық ярдамды етеділер, деп белгіледі Рашид Темрезов өзінің телеграм каналында. Йолығысын барысында яқылар яшарлық пунктларды газификациялы сұрауларды ән Россия Федерациясының президентінің алған тоқтасы бойынша республикада социалық қосымша газификациялауды арбатында тар сілесуді бардырмаға мұратлар деркет еділер.
Karaşay Çerkes Respublikası'nın bas kalası Çerkes'te 12 sek voya terekleri egildiler. Olarda bir kolekte UAZ 452 2 kere dünyanın tögörögünde ekspedisiyada etken Aleksandr Morozov M. Nikolay Balandinski ettiler. 12 san saylangan Bosnatul Respublikanın er municipalitetinin sıyına. Ekspedisiyanın katnasuşuları Keruk Kafkaz'ın bari regionların M. Voronej, M. Rostov oblastlerin döklamağa amratlaydılar. Toxtalgan yerlerinde sekvoya terekleri egilekler. Olardın urluqları Keru Amerika'dan akelgenler. Rossiyalıq avtomobilinde dünyanın tögörögünde aylanu birinci kere 2017 yıldan 2019 yılga deyim ozgan. 2022 yıldan birinci kezu Keru Kafkaz'da baslangan. Son Gruziyadan, Armeniyadan, İran'dan elgezerler Arabiya yarım aralının krallarına barayaqlar. Afrika'nın Kuntuar deniz yağasından olar kontinentin en kubula toçkasına deyin tüseyekler. Son marşrutlardım kubula Amerika'dan, Avstraliya'dan, Aziya'dan öteyek. Yol Ural'da tamamlayak.
Бәлі ұлдасылар сөйлетін ғаңыз әскербе Кереевтің ярғанат деген ятлауын. Эй, ярғанат, ярғанат, ярда қалған яттың ма? Қараңғыда тымалап, қанатыңды қақтың ма? Эй, ярғанат, ярғанат, яры күннен қаштың ма? Қапақ артта қалтырап, яшауыңнан састың ма? Эй, ярғанат, неге айт, ясырнасың, тұрасың? Неге кеше қалтаңғылап, қанат қағып ұшасың? Мен, ярғанат, ямағат, Yalanış ban kıkaman, yalp dep şıksam o uyat, yasırmayman, aytaman. Men yarganat, yarganat, yar künnen kaşaman, yan yanvar yaprak, kımıldasa pısaman. Men yarganat, yarganat, yasırınıp yataman, karanğıda aŋşılap, tapkanımdı yutaman. Sonman bizim bugünkü radyo berumu sonuna geldi. Yaxşılıqla qalınız.